Shalom. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Taparadema dirita jalata pasada roha do pikirata marhiti ti parminggonon. Asang giat boy daputan ngulu na baru dihita na mga leon gugo dihita lao madala ning nguluta tujulan ni ari. Atong martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Mari de mahita. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia nama no palangit dohot tanon. Amen. Martua do halak nama naon di pangujunani, ay dung tau ibana jalon nama tupal hanguluan, naong di perbaga-baga tuak kana holong roha di ibana. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suatu dosan jala pardinggan basa. Rodi saleleng nileleng nado asini roham. Mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami sian nasai laon sahat rodi sadarion. Kupuji hami maho ala naung sahat tu hami berita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho ala di bagasan dame dohot hasonangan di leon ho hatam nambadiai
Saya si maroham, urupi mahami mangulahon nanidokmo, asa hot rohanami, jala tarparangehon hami parange nabadia. Saya jari jala paimbaru marohanami, asalamias hami rodi hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Tabi kema ende pujian sian kur ina parer kames.
Mari demahita. Hatani debata patujuh jamita dihita sadarion ima sian 5 Musa biddu 34 sian ayat pitu rodi ayat 12 5 Musa biddu 34 ayat pitu saat ayat 12 tajahama mar sorin-sorin marumur 120 tahun si Musa di hamamatena dak pola humor anggomatana jalan dada surut gogona. Dungi gok todi hapistaran ma rohani si Joshua anak ni si Nun. Ainunga diapehon si Musa hiat tangan natu ibana. Jala ditangehon hala Israel do ibana. Jala diulahon hobbar tunati nonahon ni Jehovah hian tu si Musa. Taringok tu salut tada dohot halongangan na sinuruni Jehovah ibana bahenon na akai di tanah Mesir tu si Firaun tu sude na posona dohot tu sandok tanona. Masahat na martua doakan na manangyon hatani debata na upeok sa jala na mangulahos sa. Tabi gima hindi pujian siyan punguan na inanomi.
Marede mahita. Roma tu Jesus utuhkono, pambaheranmu nasotama, naisesa ona kodosami, tibai kudarnai, asailas rohatai buse, Sai Roma hita tu surgoi, lau sono manisi. Roma tu Jesus naolondo, rohanai ihalang naro, airi palua totitai, unang bemagoi. Asailas rohatai muse, oloi asiando sape, sai Roma hita tu surgoi, lau sono manisi. Uriani Tuhata di bakasan Kristus Yesus. Roma ita tuado panidebata mana soli akka dosa pangalosiata. Jala di bakasan serep niroha Roma ita mangido asesa ni dosa siat Tuhan debata. Martang yang mahita, alay Tuhan debatama namin na di banua gijang. Odo na patupaon hasisan ni dosa ni hami halak na dangolon, marhiti-hiti anak haholongan ni Roham. Saya si maroham di hami, akka na mangarsak kondosa nami. Say sahapi matu bagasan roha nami, hasisan ni dosa nami i. Leon matuhami tondim na badiyay, asa unang ganggu roha nami di asini Roham. Alay, asa hot roha nami marhapor siyaon, lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelian na mangulu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu sahasesan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan nasorat, asa hupasonang hamu. Jakon hamu maagwakku, marguru mahamu tuau, ay nalabok doau, jalan naserep maroha, asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labok do augakku jalan yang do dohot nahua porsaton. Hasa nga pemal di beta na di gijang. Kudul mamu. Tabi gima ide pujian sian paduan suara narwastu.
Maredde mahita. Hatani debata dalatu ngolunay baru dihita imasian 1 Timotius 3 ayat 10. Songonom madido tiang jala tukol ni hasitongani jala tadabbal gani hahomion di hadaulatani nunga gabi patar ibana mardaging di pitori di bagasan tondi tarida diaka suru-suruan binaritahon tuaka parbego hina porsean di portibion jala tarhisat di bagasan hasangapon imasaatna atong rak mangidogogo mahita tutuan debata ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulaw na humbar tuhatami amen. Maredde mahita. Tidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon ni dong atas sa haporsiaw di portibion rap mandok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na manopalangit doh tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuan ni si Maria na gabi-gabian si Anton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na manaon na bernit di pahuman ni Silatus
namate terpajal lo ibana di hau pinor silang, jala tua tubono turu dumi tanom, namula mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau pundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai paragogo na sohatu dosani, disi may bana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mando, mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangaluan na sora suda. Amen. Lau manomu hatani debata, marede mahita, sian mata acara nomor 10 Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ante-ante dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Damang dainang nahinaholongan di bagasan guarni Tuhatai Yesus Kristus. Nungarong hami marang napigahali marjamita tu tonga-tonga ni huriatta GKP na di padang bulan. Alai di bagasa tikion hami sian huria GKPI Maranatha Simalingkar marpangiduan tu huriatta narong di GKP padang bulanong. Ditikyon persakap dohriat GKP Maranatha Simalingkar laho pajongjokon gedung sekolah minggu. Alani irim rohanami panupahion nidamang do dainang. Perhiti haroronami di bagasa tikyon. Rap dohami dohot panitia. Dohot dongan pangula. Babuan galas.
galason Asuraton Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu GKPI Maranatha Simalingkar. Jadi galason main di jolo do kami nunga adong donga di si akamanga kainang hargana 50.000 do. Alani hirim rohanami dung ruar hitanong sian gerejaon ba dulu hamu maka makenang mulubui buat tamu magalas nami songodalan nitang yang muna manupahi huriata membangun gedung sekolah minggu GKP Simalingkar Maranatha. Yalah partusi nang jumolo dohami mangido izin tuang padita nang tuakka amat taparhalado marhite amang guru jemaat si Manukalit. Ima sautik si pabuton nami tuh kadamang dainang haroronai marsaur las pasahaton barita nauli di tonga-tonga ni mingguta di bagasan sadarion di huriaton. Alanita jakun mahatan itu hatta nagabi jamita di mingguta di bagasan sadarion sian surat ni Apostol Paulus da parjolo tu huriat Tesalonika bidudua mamukasian ayat sada sahat rodi ayat walu tapai hut ma di bagasan rohata ainang hamu aliak kadungan parbino todo dada nama gopo haroronami tu hamu aidung jolu hutau kami nama porsuk do namar sipal di huta Filipi songon nabi noto muna dapotan hiras niroha dohami mangasahod di batanami laho makatahot tuhamu berita nauli nasiat di bata nakpe gudang paraloon aidada nalilu manang mangaci manang marakal hami laho mamudehamu alai songon halak akan nak tahu di rohani di bataru kami dia bihasahatan ni berita nauli songon ido tahun kami dia ada songon akan nama buat rohani jolma naing kami tahe halamuan ni rohani di bata nama nigati rohanami ayu botoham adi botohamudo dang dung kami marhata lemes-lemes dang dung hami marbisuk-bisuk membuat arta debatado sitidangi disih dang majalahi sangat hami sian jolma manang sian hamu manang sian akka na asik pe atik pe terbaik kami do nian marhato ngamon ala apostol ni Kristus kami alai basar do kami di tonga-tonga muna songon ina-ina na pauli-uli gelengna songon ido sian sihol ni rohanami di hamu halason hami do mangalehot tuhamu barita nauli nasiat debata lobi tahe dohot matong diri nami ala naung haulungi hami hamu ima sahakna diamunak kadongan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus harus ada berita anang gabe puda jala manungguli rohatta marparange taringot tu akka pangalaho tu akka pangulani pria sada tiki sada amat tapadita bisakapi ma laho marpagaran tuhurian na hinubasanna di huta na atardao sian bagas ni amat tapaditaon jalaikun ari Sabtu do borhat paditaon lau manopot huriai asa sangat tikina
Anggudung hari Minggu ala dodo taksanga be hobartu akka partikian mulu mandugu ni hari ibana borhat sejabuna di hari Minggu. Asa hatok do ibana sahat tuhutai ima ditiki hari Sabtu. Sahat maibana disada bagas ni pangulani huria manak targuar ma parhalado anak situa. Usaha tibana di bagas ni amata situa itung dihalaputi amata situa do haroronai. Dalam ekkel supinggo nang inatai. Dalam itor dihalaputi amata situa do marhitehon inatai disuruh inatai pitor patupahon aek sitio-tio. Dung makata-hatahe alki manang nasa dia liling marsitariasan taringot wakka pakubasion di Huria Roma amat tasituon hidok matu inatai balama hutuda purinang lepahom ma nabui gabi si panganot ta botarion ayadong dopera manuk ta dibudi-budi ninda. Tingkat doruan ina tahun, lawi bana durapur, ilopa tes, ilopa idahan, uhuma pakurre manuk ina tahun tu budi-budi. Hurre manuk ina, saya dihurrei manukon, marang napi gahil dang raro. Hurre manuk ina, barang raro manuk naon. Alena supamotuan ni ina taon, roa mata paditon tu dapur. Manang namar hua may bana disi, jala dibigi mata paditon do ina tay makurre manuk na asaro. Saya dihurre ina taon, hurre manuk ina, dang raro manuk ngon. Ujung ngaroma musehatan ina taon. Manuk di botohoro haroa nang alangon ni hosukiho ina. Di BG amat dapat ditei, dah dihurre manuk nga lau siaton na, ale didok neng alangon ni hosuk, ay na hosuk dua nuangin na rohana, hosuk akay nang semacam musang doi, ale unggel lang bisa musang. Dukon ni ujung nga purua dapok na do manuki. Dung dilopai nate sude akan perlu si pangano botari di parade inatai ma. Hudul mahalaki ditikar nang mangam mahakira do peditei. Disoduki natai do kapi si panganon. Secara khusus pantu amat peditei. Jala di bawah matujulun ni amat peditei. Manuk nani siak ni natai. Alai ruang mata padidal seholani dahani di alang. Baru mata situon balak kamu waktu budi jagal manuki. Ai manuk tarui ina. Olah mak walak pe ina. Alai saya langi dahano. Romu saya natai balak kamu mak padidal jagal manuki. Tabudu ina kan. Ima da inang. Alai dang hosu kau ini bana. Ina padidal. Dia munak kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Ragam do akka parukilon, hamaolon, akka naniadupan ni akka pangulani huria, di akka ulopaku basyonna mamaritahon barita naulii. Jok-jok do tubuh akka paraloan, perselisian, perbedaan pendapat. Di tonga-tonga ni akka pakubasion, nagay makorhos sipata haleaon tuak kapangulan ni Huria. Ama kadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamitam di mingguta sadarion. Soso-soso manak panunggulion.
ni apostol Paulus doon tuhuria nadong di Tesalonika. Uju mamaritahon barita nauli apostol Paulus di Huria Tesalonika. Ragamdo akka paraloan na niadupanna di tonga-tonga ni Huriay. Tablumubi may siya tonga-tonga ni akka halak Yahudi. Do ragam ni akka tokoh agama na soporsea tutuhatta Yesus Kristus. Marukil jala marsikor na sida mengadupi nama saya di tengah-tengah ni Huria Tesalonika. Gariada saya di patu jolma do haguturun. Lau mengabati ulaun ni apostol Paulus pasahaton berita haluau ni. Dada hola siat tengah-tengah ni tokoh-tokoh agama. Alai dipakai nasida do nang hagugun ya kapareman. Preman-preman pasar lahu mengganggu mengabati akan niulani apostol Paulus. Alani sangat do bangi curut apostol Paulus dipadao dirina sa tonga-tonga ni luati gabe humusor ibana sahatu hutajunani. Dia munak kadongan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Alai di partikian di arina mangihut sahat do barita haulion ni halak Kristen na di Tesalonika. Tu si pareo ni apostol Paulus parhite-hitehon hahanggi haholongan na di bagasa Tuhani si Timoteus. Napasahat to surat na tutonga-tonga ni Huria Tesalonika. Natabbado haulion do ta porsion nasida dukon ditadikon apostol Paulus Huria Tesalonika. Alanino di bagasan turpukon di ayat sada di dok ainang hamu aliak kadungan marbinoto do dada magupo harurunami tuhamu. Aidung jolo hutau kami na porsuk do na parsipal di huta Filipi. Songon nabi noto muna dapotan hiras nirohan rohami mangasahod di bata namin lau makataho tuhamu barita nauli nasiat di bata nakpe gudang paraloon. Dihita akan hinangolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni akka pakubasion ni akka pangulan ni Huria pe jok do akka fitnah ro tu akka pangulan ni Huria. Akka hata-hata na pinatubu-tubu, hata na sugabiak, hata na sabu dipertanggungjawabkan, murah-murah doi sahat tu akka pangulan ni Huria. Alani dia munak kamanami nanami ruas ni Huria ta, dingulun ni panggulmiton ni namar Huria. Huria songon haruruan ni bohal ni partodiota nasihat Tuhani naindo ikut takas atusata jala ahunutta tu bagasa rohata ahadullah bari namar Huria di tonga-tonga ni nguluta ahadullah patan ni akapar sauran nagabi si paptupota di tonga-tonga ni Huriai. Sudido hita makilalahon manang mangatusi Huriai nagabi haroruan ni akapasu-pasu nagabi patubu akadame alai jok do di tonga-tonga ni Huria petubu akaparsalisian songonan dia rupan ni apostol Paulus di tonga-tonga ni halak Kristen na di Korintus adok kelompok Apollos adok kelompok Kepas adok kelompok Paulus alani dok apostol Paulus ada adong dua marak tolu Kristus sadar alani dangadong dinggan tubuh di tengah-tengah ni Huria akka kelompok-kelompok. Dia muna kadongan
Apostol Paulus dituduh do ibana penipu. Dituduh do ibana mencari popularitas. Dituduh do ibana kola napasonak-sonak ko dirina. Manang mengalului hamoraon. Didok do ibana lau mengalului hasangapon. Alai saluhut nai diluruskan Apostol Paulus di pahatus ibana. Dada nalau mengalului pangumuan ibana. Dada penipu ibana. Dada nagabe mencari popularitas ibana. Alai saluhut akka ulaun napinatupana. Holan laho patupahon lomo nirohani di batado. Bihita akan nahinaulungan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Asabar hite turpukon dibantah Apostol Paulus do sude akka tuduhan natu ibana. Di ayat onom didok dang majalahi sangap hamisian jolma manang sian hamu manang sian akan asing atik petar bahe kami do nian marhato ngamon ala apostol ni Kristus kami. Somalna doi taksi pasobu-sobuon aka fitnahan. Molo pe ngata bantah saitong tidak dati tapi nasobu masongoni. Atani itu hatta mardok Jehovah do marporang do pakko do pak musuh asal ma ohopo. Namar lapatan unang adong naparoroton akka parukilon manang akka persoalan di tonga-tonga ni ngulu siganu pari tarlumubi ma di ngulu ni namar kuria. Alai dia tidak kena Apostol Paulus do, songo dia pangalahon na sida. Natoktong pauli-ulihon mana bornabori gulmi ni ngulu ni huria manang halak Kristeni diguari do turus nasida tu ina na pauli-uli gelengna songo dia do akka ina na pauli-uli gelengna taguari majonwaeng balita tung macai radut do ina parorot anak konna apalagi na mek dope tuk subuhi do terlebak minum tuk subuhi do terlebak mangan tuk subuhi do terlebak maridi tuk subuhi do terlebak murum ikosai paroroton ni sada ina do anak konna sok songoni do nang pakubasion ni Apostol Paulus di tonga-tonga niya kahuria na pinajongjong na halabohon dohot panarihono pe di ulahon Apostol Paulus di asal matung sonang jala takas dijakon akka ruas ni huriai hatani debata nagabe dalan hangoluon dot haluau. Sada ina pe parorot akayana konna dada gawe suadong paru kilonna. Ibaratna apalagi akayina olo do partikian na binulusna manuhor sasedok susu pe maul. Manang manuhor akasi panganon na konna pe olo do sipata ikon bergumul. Alai keluluan na do ibu ha asa tung sikop panarihonon na do pemeliharaan na tuaka ianak konna. Saksong ini nang Apostol Paulus. Saya dipakilalahon ibana do. Ikon tubunian hasonangan jalalas niroha di tonga-tonga ni kahalak Kristen nani hobasana. Dihitakan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhata Kristus.
Suku-sukun. Heado akka pangulani huria gabe aturaparon. Heado akka pangulani huria gabe mate somangan. Dan hasuhatan basa-basa di debata. Tuakka pangulani huria nama kawasi ulauna di bagasan hapolinon. Jodoh akka pangulani huria mengadupi akka paraloon. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngului namar huria. Jodoh molong adong akka paraloon di tonga-tonga ni huria. Adong go senjata ni sifata jol mana diba. Alay dang di huriat tahun ni. Ay malo macam-macam peditay. Pinaso balajona. Malo macam-macam peditay. Ini suruh pidday na kan. Alay dang di huriat tahun ni. Nanaing dohono ni hata itu hata di bagasa tikyot tu hita. Buasa tubuh hahisaron. Dia kapangulan ni huria mamaritahon barita na uli. Dia dalan ni gugunan noni. Dangalan ni pikiran na manangapistaran na noni. Alay sa panidangiyon ni Apostol Paulus di bagasan turpukon. Jala hobartu tema jamita di bagasan sadarion. Idok habaranion mamaritahon hatani di bata. Siala pangurupion na. Pangurupion ni debatado sude. Namaringan di tonga-tonga ni akka saluhut. Akka pangulan ni huria. Sian padita guru situan ng saluhut majelis. Asa molo tubuh pe. Akka fitnahan tuduhan. Tu akka pangulan ni huria. Dada gabi hatan ni jolma gabi keputusan. Na gabi maringan manang gabi tarida. Tingulu ni akka pangulan ni huria. Tetap do keputusan ni debata. Suku-suku tu hita diamuna ka manami na nami di tikyon. Ahdo odolan na. Ahado sibuti hota. Hata ni debata di jamitata di minggon. Nanay siyaw honota. Di tonga-tonga ni pangulmiton ni ngulu ni partodiota. Di partikianon satu akka partikian nanang ro. Saluhuk na do halak na porsea di Tuhan Yesus Kristus. Iko makatidakon manang makabaranihon. Mamaritahon barita nauli. Molo pedidok di bagasat turpukon habaranion. Dan habaranion lamar bada. Manang habaranion mengadupi akka sakap-sakap ni hajahaton. Alai habaranion maka tidak kon hatani Tuhani, maka tidak kon hasit tongani, maka tidak kon hati gorani di partikian nasongo dia pe. Alanido di podahon Apostol Paulus tu si Timoteus. Baritahon ma barita naulii ditikki na lehet manang ditikki na solehet. Di waktu yang sulit ataupun dalam situasi yang menguntungkan. Memberitakan firman Tuhan itu harus menjadi tanggung jawab orang yang percaya kepada Tuhan. Persoalannya, dia kepartikian waingon, jok-jok dohita, mabiar mamaritahon barita nauli. Adonggo namaila mamaritahon barita nauli. Ahama contohna, mangam mahita di restoran, manang di lapo. Tema amin mate ina kan. Dak pola martangyang. Hape sa sitong na. Molo pe di paradi di bata. Bohal ningulo ni pardagingota. Sa depan nidangion. Agugon dohot asidurani di batado. Molo martangya kita. Diinganan na songod dia pe. Alay unang masongon alak parise. Holan asa
tama berengon manang badia berengon alai rohana guk akka ahurangan. Namang ihu mo siya diamunak kamanami na nami. Ngajabar ni akka pangulan ni huriano ni mga dupi akka parukilo ni hamalo ni manang pe akka paraluan. Alai akka halak na mangulu di bagasan barita na uli, halak na mangulu di bagasan hati goran na makatidakon pangulan ni huri akan naposo ni debata dedahiano ni lupa manang yakon akka paditana guruna situana nang saluhut majelis. Boy do dokter lihat kita manangaha natardok sosadia itu tonga-tonga ni huriai alai tung macana arga do molo saya tubuh di rohannya karuas ni huria mananyakon akan naparorot partodionna ima akka pangula ni huria. Ya ro tatangnya kuna kamang enak padita ta guru ta situata do akka majelis on ikod do gabe si pahu sorosoron jala naing tu madi rohatta lau mangulahoni namang ihut daktar sirang mana daktar pasirik sipata akka amauloni daktar pasirik sipata akka pergumulan-pergumulan ini. Alai, dada gabe ikut si pasidingon ni. Alai ikut tubuh tu rohata, ikut tubuh di pikirata, mangasahot Tuhani, mamulus AHP tadi tonga-tonga ni ngulu tahun. Buido, jupangan haluau kita. Molo tapakila lahon jala tahaposi hagogo ni debatan nama dongani hita. Asa di do apostol Paulus do di Filipi 4 ayat 10 dangadong naso tarpatu paau marhite-hite ibana na marguguihon au. Alani dia muna kamanami nanami saluhut na ruas ni huria na hinaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite turpukon sada pangajarion uhut padasdasion uhita saluhutna asa tok-tok hita mangasahon hagugon ni debata di bagasan ngulut tabi di nama maritahon barita nauli. Unang adok kita on na mangasahon botohon, mangasahon pikiran, manang mangasahon parbinotuan. Alai, tarajumi ma. So nanidok ni Apostol Paulus, dinalau memaritahon barita naulii. Didok Apostol Paulus di Rom sada ayat 10 alaidang huailaon barita naulii ai hagugoni debatado ipaluahon nasa na porsea halak jahu di jumolo dungi do halak junani atong dihita saluhut nakkan na hinolongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus maringan matoktong atani Tuhani dihita sian hatan itu hani tu madihita hagugun maringan haluaun jupang lalasi roha dot pasu-pasu dingolut taganu marsada-sada alani panguluyota tu Tuhan Yesus Kristus si paluai amin martang yang mahit. Mau lihat tema Tuhan nunga taruli hami di barita menauli nagabe
pasu-pasu di bohal ni partodion nami, perhite persauran minggu nami di bagasan sadarion. Atok Tuhan, disaluhut panggul miton ningulu nami, kolakoma hupangasahok kami, agugundo tuasomi mali Tuhan, nagabi bohal di hami, madalani ngulu namion, atik pesipata, ikom marukil, dala buluson nami akahamaolon, makka tidakkon warmu nabadiyai. Tuhan Jehovah manami para sirohana sumurung, tonga-tonga di persauran nami, di Huriam GKP padang bulanon, toktong mali Tuhan, usehon pasu-pasum, usaluhut ruas ni Huriam. Dehon ali Tuhan akan atama, ingulu ni akka ruas ni Huriami, sian namet-met sahatu akka nama godam. Tuhan Jehovah amanami para sirohana sumurung. Jaksongoni nang akan naposom namarhubas di Huriamon. Toktong ma ali Tuhan. Ho namar guguyhon. Ho nama masu-masu na sida. Diakka ulaon na sida sigano pari lumubi ma di ulaon di tonga-tonga ni Huriami. Ho mali Tuhan nama ni roi rohadot pikiran na sida. Asa toktong ali Tuhan. Dihalason na sida. Maka tidak kon guarmi nagabe si pujion dala pasangapon nami dingudu nami siganu pari. Tuhan nang akasakap ni anak kon ni Huriam, yaka urut ni persikolanna, yaka sakap na mangalului karejo, nang akasakap laho pangan akasirakap ni todina, asimaroham. O manapatuluso ni saluhutna pasahato ni tuaka ruas ni Huriami asatung gabi takas panadaon na dihagugun do ni asiniruham na toktong manarihon Huriam akaruas ni Huriam mulutong adong di bagasan tikyon na di bagasan parsahiton na di bagasan hagalion piak di puruman na asiruham ali Tuhan tanganmu na sunbadiyai imali Tuhan nama jama pamatang nasida asa tungjupak Tuhan ahipason dohot las niroha taruligogo tuaka arinan umatang yang nami ditikir Tuhan tu adupanmu mangasahon asiniroham tangihon jala ului maili Tuhan pangiruan nami di bagasan gor na anakmu Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Mari dihita sian nomor 447 ayat 2 dohotul. Pangiringonmu tolong
Bata ni tuhata, pabor hatita lau pasahaton piliata tua dopana, sian sada Petrus bidudua ayat 5, songono didok. Sai olo manang hamu Paulion, songon akabatu na mangulu, gawe bagas partodion, jala hamalimon na badia. Lama buwan akapelian partodion, halamuan ni rohani di bata, marhite-hite Yesus Kristus. Tapasahat na piliata. Jonjong Mahita. Tapasahat ma piliata tua dupan di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di benagijang di parhatopot sian uduk ni rohanami hodomual ni nasa ulibasa na mauliutus. Dison hupasahatami do pilihan hamoletion nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu pilihan namion asa gabe dalan panidangion parsaoran dohot ulon asiniroha di huriamon. Bahin mangulu nami gawe pilihan na hobar tulo maniroham jala parsidohot parohor harajonmu holong hasitongan dohot hadamionmu disadrok portibion buhay marohanami marhite-hite terdim asa saya toktong maduk mulyate hami tuho di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
agama nami nadi bona gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut ngalomo ni roham, di banua tungaon songon nadi banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma, pasu-pasu siat Tuhan de bata amata, jala mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasarhon madamena tutod dim. Shalom.